Тутарсен мухтавлӑ поэтне, Совет Союзӗн геройне Муса Джалиле тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Чӑваш та унӑн сӑввисене кӑмӑлласах вулать. Малашне вара вӑл фашистсен тыткӑнӗнче ҫырнӑ Моабит тетрачӗсем сӑвӑсен пуххине чӑваш тата вулама май тупрӗ. Куҫараканӗ чӑваш халӑх поэчӗ, Чӑваш тата Тутар Республикисен культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Валерий Тургай. Ун пирки тӗплӗнрех Чӑваш наци конгресӗпе Светлана Алякимова хатӗрленӗ сюжетра. Валерий Тургай ҫак кӗнекене мӗн пӗчӗкренех юратса вуласа ӳснӗ. Ҫамрӑклах ӑна тутарларан тӑван чӗлхене куҫарма ӗмӗтленнӗ. Анчах чӑваш халӑх поэчӗн тинтерех ҫакна пурнӑҫа кӗртме май тупӑннӑ. Муса Джалилӗн Моабит тетрачӗсен чӑвашла пичетленнӗ кӗнекин презентацийӗ Хусантах иртрӗ. Ҫӗнӗ кӗнекен ҫуралнӑ кунне паллӑ тума Чӑваш тата Тутар Республикисенчи калем ӑстисем, паллӑ ҫыравҫӑсемпе журналистсем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем пӗр-пӗрне тутар тата чӑваш халӑхӗсен илемлӗ ҫырулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Казы тамырыма төшсәң, каберең өстендә үсәм. Чӑвашча, чӑвашла. Ан ӳстӗр ҫӳлелле тесе, эс манӑн тӑррӑма кассан, Е пуҫлӑп сарӑлса ӳсме. Енчен те сарӑлса ӳсме мана эс пит чӑрмантарсан, эп пуҫлӑп ҫӑрарах ӳсме. Муса Джалилӗн сӑввисене куҫарнӑ чух Валерий Туркай ниепле те йывӑрлӑхсемпе тӗл пулман. Мӗншӗн тесен вӑл тутар чӗлхине питӗ лайӑх пӗлет. Паллах, тутар чӗлхине вӗренме ӑна Совет Союзӗн Геройӗн, аслӑ поэчӗн Муса Джалилӗн пултарулӑхӗ хавхалантарнӑ. Ачалӑхӗ те унӑн тутар халӑхӗ хушшинче иртнӗ. Валерий Туркая эпӗ 30 ҫул, в общем, виҫҫӗмӗш калама пултаратпа. 70, ой, 80 ҫултанпа пӗлеп кунта тӗрӗссипе каласан. Ун малтанхи сӑввисене те вӑл мана вуласа панӑччӗ. Кайран тӑтӑшах тӗл пулса тӑнӑ. Питӗ пултаруллӑ, талантлӑ сӑвӑҫ, трибун тесе каларӗҫ, тӗп-тӗрӗс трибун вӑл питӗ сӑвви вуласа пама та ҫырма та пултарать. А ку питӗ пысӑк ӗҫ тунӑ ҫак пуҫарупа питӗ пысӑк ӗҫ тунӑ. Ҫакӑ чӑвашсен, чӑвашсемпе тутарсен хушшинчи туслӑха тата ытларах ҫирӗплетсе шанса тӑратпӑр. Презентаци тӑршшӗпе хӑнасем Валерий Туркайӑн ӗҫченлӗхӗпе киленчӗҫ. Куҫару ҫине куҫару. Нумай пулмасть кӑна Кавказ тӑрӑхӗнче пурӑнакан вунӑ халӑхӑн сӑвӑҫисен Пушкӑртстанри паллӑ поэтӑн Мустай Каримӑн хайлавӗсене чӑвашла куҫарнӑччӗ. Алӑсене пӗр саманта та усса лармасть Валерий Туркай. Пӗр чарӑнми кӗнеке хыҫҫӑн кӗнеке кӑларса чӑваш литературине сывлӑш парса тӑрать. Эпӗ тӑлмачсен ӗҫӗсемпе тӗлӗнсе каям. Вӑл ведь ҫын творчествине хутшӑнни, вӗсен ун творчествине хуҫаланнине пӗлтерет. Эп, эп нихӑҫан та хӑймастӑп ҫав куҫарма, ҫын творчествине кӗме. Эп хам творчествӑна пултарап, а ҫыннӑнне кӗме пултараймастӑп. И Тургай, Валерий Тургай, вӑл мана анне калатчӗ, ун пек ҫынсем икӗ чӗреллӗ, наверное, тетчӗ вӑл. Вот Валерий Туркай чӑн-чӑн ну, паттӑр ӗҫ тунӑ вӑл. Куҫарӑвӑн хаклавне килнӗ хӑнасем асӑрханӑ тӑрӑх Муса Джалилӗн сӑввисене куҫарма питӗ йывӑр. Ун хӑйне евӗрлӗ калем ӑсталӑхӗ тата энергетики куҫару ӗҫӗ хыҫҫӑн улшӑнма пултарнӑ. Анчах Валерий Туркай ҫак ӗҫе тивӗҫлӗн пурнӑҫланӑ. Ҫакна эсир чӑвашла Маби тетрадьне хӑвӑр вуласа пӑхса тишкерме пултаратӑр.